Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Nos versíkulo di meditashon pa awe ta wòrdu hañá den Josué kapítulo unu, versíkulo ocho, i e ta bisa, No stòp di lesa e buki di lei aki nunka. Meditá riba dje di dia i anochi i hasi presis manera tin skirbí den dje, pasobra e ora ei lo bo logra bo metanan i lo bo tin éksito. Kiko ta éksito? Hopi di nos tin un konsepto distorshoná di kiko berdadero éksito ta nifiká. Un hende por ta trahando pa e desaroyo di su pais, pa su pais bai dilanti i pa e benefisio di otronan, pero masha poko hende lo dun'ele e rekonosementu i e honor ku e meresé. Pero banda di dje, bo por haña un artista famoso ta bini i tur hende su atenshon ta drai i ta bai riba dje, i hende lo bisa, Esei ta éksito. Bo por haña un sientífiko ta yega na un aeropuerto. E sientífiko aki ta un hòmber ku ta traha duru pa avanse di teknologia i e bienestar di humanidat. Kasi niun hende no ta bin risibiele na aeropuerto i tampoko e no ta haña hopi lugá òf atenshon den kòrant tampoko. Apénas bo ta mira un potrèt chikitu di dje. Pero di e otro banda si kualke un dje artistanan di Hollywoodnan ei mester bini Kòrsou, kuantu lo ta e hendenan ku lo reuní pa nan risibiele, pa nan sera konosí kuné, pa nan pidiele su firma i pa nan por saka un potrèt huntu kuné? Kuantu página kòrantnan lo dediká na e artista aki ku no ta benefisiando mundu i paisnan ku ta den krísis ku nada eigenlik? Pero hende lo wak esei i nan lo yama loke e artista ei a alkansá éksito. Awor aki sèn, fama i hopi periodista ku ta hasi bo preguntanan interesante ta e definishon moderno di éksito. E sientífiko òf kualke tradó honrá ku ta benefisiando míles di persona ku ta kabando na nada rondó di mundu no ta risibí e aklamashon òf e stèmpel di ta éksitoso. Pero awe meinta mi ke pa bo komprondé ku éksito no ta wòrdu definí dor di e kantidat di aplouso òf atmirashon ku bo ta risibí. E mama ku ta guia su yu den bon kaminda i ku bon edukashon tin éksito tur dia. E personanan ku sa kiko ta nan responsabilidatnan i nan debernan i ta kumpli fielmente ku nan na e manera korekto, na e ora korekto i na e kaminda korekto tambe ta personanan eksitoso. Eksitoso ta esnan tambe ku a drenta den enlase matrimonial i apesar di tur e desafionan ku nan ta enfrentá, ta keda huntu i ta keda felis den Hesus. Eksitoso ta e trahadó ku tur dia ta sali bai tra i biba un bida honrá. Eksitoso ta e yu ku ta sigui e konsehonan ku nan mayornan ta dun'é. Eksitoso ta esnan ku ta tene na Dios, risibí forsa i sabiduria pa sa kon enfrentá nan desafionan i e problemanan di tur dia i ta logra surpasá nan. Eksitoso ta esun ku ora e kai den tentashon ta lanta bèk, kita e stòf, pidi Dios pordon, arepentí i sigui. Ta esei ta loke e versíkulo di awe meinta ke siña nos. Ta p'esei nos no mester stòp di lesa e Beibel hamas i nunka i di sigui e konsehonan ke ta duna nos. Pasobra manera Dios a primintí akinanan, asina lo e hasi tambe. Si nos hasi loke su Palabra ta bisa, e ora ei nos lo logra nos metanan. i nos lo tin éksito. Laga nos resa. Señor Dios, nos ta gradisí bo inmensamente pa e bunita promesa aki. Permití ku riba e dia di awe nos por tene na dje, ku nos por pone tur nos plannan na bo pia i sigui nan òf bandoná nan di akuerdo ku loke abo ta indiká nos atraves di sirkunstansha. Permití, Señor Dios, ku nos por logra e metanan ku nos ta pone, ku nan por ta di akuerdo ku bo boluntat tambe, i mas ku esei, Señor Dios, ku nos por logra e éksito spiritual ku bo ta deseá di kada un di nos, i esei ta bida eterno. Danki nos ta pidi bo pa a skucha nos orashon, pordoná nos pikánan, tur esakinan nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen.